lebogile setibale mme mogaetsi madime a re bone ponelo pele maemo a bosa mo bosigong jo ga mmogo le mo tsatsing la kamoso go bontsha fa go tlana le masarasarane a pula ka diperesente di le 30 ka kwa porofenseng ya Limpopo, Mpumalanga ga mmogo le porofense ya KwaZulu-Natal. Mme mo tsatsing la kamoso teng dipula tseo di a tswelela ka diperesente di le 30 ka kwa porofenseng ya Mahikeng, Limpopo ga mmogo le porofense ya Mpumalanga. Mme ba ponela pele maemo a bosa ba tsibosa fa go tlana le kgonagalo ya molelo wa naga ka kwa porofenseng ya kwa Northern Cape ga mmogo le province ya kwa Mahikeng. Re tswele pele re lebele digrata tsa rona tsa di-temperature tsa maemo a bosa. Re lebele province ya Gauteng ga re lebella Springs e tla be ke me go digrata di le 29, Johannesburg yona e tla be ke me go digrata di le 30. Re lebele province ya kwa Limpopo teng Musina go tla thiba mme go tla thutafala ka digrata di le 23. Thohoyandou e tla be ke me go digrata di le 31. Re lebele province ya kwa Mpumalanga teng Skukuza go tla nna mogote ka digrata di le 34. Fambombela yona e tla be ke me go digrata di le 30. Re lebele province ya KwaZulu-Natal teng Ulundi mo mosong e tla be ke me go digrata di le 19 mme go tla nna mogote ka digrata di le 34. Fa Richards Bay yona e tla be ke me go digrata di le 36. Re lebele province ya kwa Eastern Cape teng Mmaletswai e tla be go le mogote ka digrata di le 32 ga mmogo le ka kwa Komane e tla be ke me go digrata di le 32. Re lebele province ya kwa Western Cape teng George e tla be ke me go digrata di le 15 mo mosong mme tla thutafala ka digrata di le 22 ga mmogo le ka kwa Mossel Bay. Re lebele province ya kwa Northern Cape teng Springbok go bontsha fa go tla go thibile mo mosong mme go tla thutafala ka digrata di le 25. A Pintene go tla go le mogote ka digrata di le 33. Re lebele province ya kwa Free State teng Bloemfontein e tla be ke me go digrata di le 32. Fixburg e tla be ke me go digrata di le 29. Mme re konosetsa re lebele province ya Bokone Bophirima go tla nna mogote ka kwa Rustenburg ka digrata di le 31. Lichtenburg e tla be ke me go digrata di le 31 ga mmogo le kwa Mahikeng. Mme mogaetsho ka gore le go tswa ka magoro ga se go latlhana a re kopane mo nakong e tlang a nne boroko.